Moin tosamen. Konversation auf Plattdeutsch zum Thema Zeit. Dat hett doch noch Tiet. Das hat doch noch Zeit. Wo lang duert dat al? Also, wie lange dauert das schon? Tööv mal. Warte mal. Wo lang schall dat noch duern? Wie lange soll das noch dauern? Dor kannst du lang op töven. Da kannst du lange drauf warten. Dat is nu al över 5 Johr her. Das ist jetzt schon über 5 Jahre her. Laat di Tiet. Lass dir Zeit. Dor kummt dat denn gor nich mehr op an. Da kommt es dann gar nicht mehr drauf an. Dat güng so en heel lang Tiet. Das ging schon eine ganze Zeit so. Wo lang duert dat al? Wie lange dauert das schon? Dat is nich lang her. Das ist nicht lange her. Veel Tiet blifft mi nich. Viel Zeit bleibt mir nicht. Dat duert sien Tiet. Das dauert seine Zeit. Nu man jümmer sinnig mit de jungen Peer. Also jetzt aber mal ruhig mit den jungen Pferden. So, nu is dat so wiet. So, nun ist es soweit.